Producciones presentan El Paseo o La Tormenta Perfecta. ¿Qué tal el viaje a Brasil? Un paseo. Un paseo. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa, num doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema. É a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste. Ah, beleza que existe. A beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. And thin and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, Estamos en la Cachoeira do Fetichera. Ojo, JP, hemos caminado para el primer día una exageración litiliana. oh, but he watched her so sadly. How can he... Bueno, saliendo rumbo al mar conocido. Vamos a rumbo a mar abierto con nuestra experiencia bastante decaída. Bueno, vamos. Sale de video. No se pongan fin. La situación, el mar nos espera. Allá vamos. Estamos en unas playitas de Pouso, primera parada. Vamos para almorzar. Lloviendo, pero con calor. La playa parece caribeña. Vamos para comer. Bueno, llegamos a Pouso. Ahí viene mi Palumpa. Esto sí, realmente dice por acá. Una belleza de lugar, ¿verdad? Bueno, la famosa López Méndez, vista desde el agua. Ya están los muchachos. Vamos a cruzar por acá. Bueno, ahí el capitán tratando de entrar. Es una tarea difícil. Y entra un palumpa. ¿Quién va a tomar
Playa Los Buitres. Oh, Parece que vamos a parar ahí. promises so sadly. Y la película de Hitchcock, Pájaros. Otra vez a López Méndez a ver si el agua está más calentita que ayer. Mirá la flor. Hallelujah, hallelujah. Cecilia, toma. Dale al relato. Estamos buscando al Yajaré. Volta, no sé si vamos a dar la vuelta. Vem cá, meu bem, me descola carinho. Eu sou neném, só sossego com beijinho. Vê se me dá prazer de ter prazer comigo. Me aqueça, me vira de ponta cabeça, me faz. Un paseo. Nelson, ¿cómo está la seguridad? Muy preocupado. Bueno, Dos Ríos, acá con el capitán Máximo, capitán número 2, serio, con mi perro en bote, y lumpa lumpa firme. Llegando a Aventureiro, en la búsqueda de la palmera en 90 grados. Felipe todavía tiene energía después de remar 8 horas sin parar. En una ensaladera que no nos animamos ni a sacar las cosas. Bueno, Felipe, palabra para el público. Sono morto. Llegamos luego de remar como, no sé, 10 horas seguidas. Nunca había remado tanto, con tanta ola, a Parnaioca. Una playa, como verán, espectacular. El camping, mucha gente en toda la playa. Vamos a acomodar. Vimos, ahí andan los delfines, ahí andan. Mira acá adelante hay uno. Son millones. Vos mantenés, Mira, sí, yo mantengo. Mira, allá va. Allá van allá. Acá vienen, Vos mantenés, Allá,
Están al lado, Andrés. Ahí pasó uno con Tuti. Ahí está. Impresionante. Mirá, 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 mirá. ¿Ves que hacen? Ahí están. Arriba hacen. Sufrida. Las sardinas se tiran para arriba. Ah, eso no lo vi. Tapando. Claro. Bueno, muy bueno. Delfines en Aventureiro. ¿Cuarto día es hoy? ¿Todavía no? Quinto. Estamos un poco cansados de ayer todavía. Se ve todo nublado. Bueno, veremos qué sale. Playa Aventureiro. Acabamos de bajar y vimos unos delfines, montones de delfines espectaculares, persiguiendo un cardumen. Playa arena blanca, nada de gente. Una sola casa que vive un viejo que se ve que hace como 3 días que no habla con nadie, no para de hablar, en portugués no entendemos nada. Toma foto. Ahora yo le digo, compró, toma una foto. Não me amarra dinheiro não, mas formosura, dinheiro não. A pele escura, dinheiro não. A carne dura, dinheiro não. Moça preta do Curuzu, beleza pura, federação. Beleza pura, boca do rio. Beleza pura, dinheiro não. Beleza pura, beleza pura, beleza pura, beleza pura. Punto y coma. Bueno. Espectacular lo que vimos, ¿eh? Espectacular. Beleza pura, beleza pura, beleza pura, beleza pura, beleza pura. Mataría primero. Ahora voy al peso para allá, El peso para allá.
Ya no, filmado. Ah, una foto. No, no, filmación. Todo esto es filmación. Amazon. El señor, dale del agua. Che, pedile algo a la tía Amalia. Amalia, ¿qué está pasando? La concha de tu hermana. Bueno, está un poco lluvioso el clima. Un poco lluvioso. El que levante más el remo es para rayo, ¿eh? Ahí el profesor. Ahí el profesor. A ver, relatá, Felipe. Bueno, llegando. Felipe, te toca. Estamos, las tres palmeras las plantaron en honor a nosotros tres. Están ahí. Están esperando. Estamos esperando estar un poquito más sequitos. Jornada espectacular. Voy a decir. O sol, o sol, o sol, o sol, o sol. Ya estamos en Río, en Copacabana, con la muchachada, comiendo unos peixes que una musiquiña que los muchachos no querían escuchar, tenemos que alejarnos. Playa de Copacabana, la noche. O sol cozinero da gente, o sol tan firme e brunido, o sol de fogo encendido, que quema ao apelido, o sol sostenido, o sol bemol. Eu gosto de tirar-me na areia da praia sereia, assando meu corpo gentil, assando de frente e perfil.